Ukrain IT mütehassısları ve NATO ekspertleri mudafaa programmalarını azırlay. Kıyivde ekinci milliy hakaton başlandı. O, beş kün devam etecek. Maqsat, mudafaa programmaları azırlav şirketleri arasında munasebetler qurmaqtır. Bu sene forumda on beş NATO eksperti ve altmıştan ziyade Ukraina Milliy gvardiyası IT mütehassısları iştirak etmekte. Ğalipler yaqın vaqıtlardaki NATO memleketleri körüşüvini ziyaret ete bilecekler. Bunıñ ile jüri saylağan üç iştirakçi malümat aluv-berüv meseleleri oqutuvğa yollanılacaq. İlk sefer forum 2018 senesi iyül ayında keçirilgen edi. Ekinci kere iştirak etem. Keçken sene NATO memleketleri arasında Silâlı quvetler vesiqa buluşuvı programmasını yaptıq. Şimdi ise haritağa NATO taktik temsillerini belgileme vazifeni yapamız. Bu sene soft aqqında aytamız, onıñ çerçivesinde malümat berilüvi kerçekleştirilecek. Bu, arbiy areketler mıntaqasında vaziyetni tez talil etilmesi içün yapıla.